Bóg objawił się w Jezusie, naszym Panu i Zbawicielu. Przychodzimy do Betlejem dzisiaj razem z królami, magami. Symbolizują oni wszystkie narody, które uznały nowonarodzonym z Panem i Zbawicielem, Mesjaszem. Boże, jedyna i wieczna światłość, Ty przyprowadziłeś mędrców do swojego Syna i objawiłeś im Go jako Króla nad królami, a oni uwierzyli w Niego, oddali Mu pokłon i złożyli dary. Pobłogosław tę kredę dla oznaczenia drzwi naszych mieszkań, których przyjęliśmy światło Twojego objawienia. Spraw, abyśmy się stawali coraz bardziej widocznym światłem dla ludzi, którzy Ciebie szukają. Pobłogosław to kadzidło, aby jego wolny dym wznosił się wraz z naszymi modlitwami przed Twoje oblicze. Spraw, niech nasze domy będą miejscem codziennej modlitwy w jedności z Twoim Synem, który zamieszkał pośród nas, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Jako pierwszy ukłonię się i złożę Jezusowi w dalszym flakonie z Nilu, afrykański król Baltazar. Witaj Jezu, kochany, od patriarchów oczekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Wyznajemy Boga w Tobie, zaś się nadal i w tym nocy wymaskuje na Cię szczerze.
Ojca przed wieku wiekiem, a teraz z Matki Człowiekiem. Panu dzięki oddawajmy, Jego łaskę wspominajmy, słowami najpiękniejszych polskich kolęd. Czy można wyobrazić sobie większy cud niż ten, który było wcielenie? Niesamowite było jednak, że nie tylko narodziły dzieciątka w żłobie, ale też wszystkie okoliczności Jego przyjścia. Ten, który się narodził, był od dawna zapowiedzianym i wyczekiwanym Mesjaszem, Zbawicielem. Kolędą wśród nocnej ciszy rozpoczynamy pochwał Nowonarodzonego, strona 61.